Kanalımıza hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar diliyorum. Bugün anlatacağım tarif kuru öksürük ve balgam giderici ceviz kürü. Biliyorsunuz ki cevizin faydalarını anlatmakla bitiremeyiz. Çok güçlü antioksidan ve omega 3 kaynağı. Hafızaya çok faydalı. Günde 2-3 tane ceviz yiyen insanlar yaşlandığında Alzheimer riskini çok önemli oranda azaltabiliyorlar. Damar tıkanıklığını önlüyor, zayıflamaya yardımcı, çocukların gelişimini hızlandırıyor. Tokluk hissi verir, cildin yenilenmesini sağlar. Bunlar cevizin faydalarından bir kısmı. Bugün size vereceğim kür, deneyimlediğim ve çok memnun kaldığım bir kür. Ortanca kızımın bitmek bilmeyen öksürüğüne tek çare tarifini vereceğim ceviz kürü oldu. Tarifimize geçiyorum. Daha önceden hazırlamış olduğum cevizin perdeleri. Bakın arkadaşlar, kırmış olduğum cevizin tam ortasındaki tahtı görünümlü zar arkadaşlar. Sakın bu perdeleri atmayın. Tam bir şifa deposu. Büyükçe bir cezvemize bir çay bardağı su ve bir avuç cevizin perdesini alıyoruz. Ocağımıza geçiyoruz. Kaynatmaya başlıyoruz. Arkadaşlar, bu arada videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınız bizi daha faydalı videolar çekmeye yönlendirecektir. Evet, cevizimiz kaynadı. Ocağa kısık ateşe alıp 4 dakika daha kaynatıyoruz. Rengini tamamen bırakıyor. Gerçekten çok pratik, ekonomik, bir o kadar da faydalı. Kürü yapın. Öksürük şurubunu inanın unutacaksınız. Tüm dostlarınıza tavsiye edin. Süzdüm, daha küçük bir çay bardağına ilave ettim. İçi su dolu çay bardağımız daha büyük. Rengi çok berrak. Arkadaşlar, tadı yok. Tatlı da değil, acı da değil. Su gibi. İçimi çok rahat. Deneyeceklere Rabbim şifalar versin. Başka bir tarifimizde görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.